Lagay ko na sa. Lagay mo na sa. Lagay natin sa. Sa kwintas. Sa kwintas. Sa kwintas. Piso lang, piso. Piso lang. Ang lugi ah. Eh, no keso. Pwede na, Yeah. pwede na. Paborito ko yan. Piso. Piso Sa sa. pendant ah. Ayan, lagay ko na sa. Lagay mo na sa. Lagay natin sa. Piso. Pauso yan. Ano yung candy? Akin yap dito sa Candy cellphone. pizza. Ayos yan, pizza lang, pizza. Ito sa akin, strawberry. Ayan, awa ka ba ba, ilalim? Mamahulog. Ito sa akin yan, dito. Ayan ah. Lakad dito ya. Bagay na. Lakad dito. Dito, sa Saan? tato. Sa totoo? Ayos oh. Gano? Dos lang. Dos lang, dos. Dos lang. Ayos oh, tapos yan. Gusto na keso. Alay ka na. Baka malaglag. Mamahulog. Tato. Nasa dice. Kinuha pa namin sa iyo yan. Kinuha namin sa iyo yan. Isa lang, piso. Piso. Saan? Isa lang. May baka malunok nyo yung dice ah. Di yan. Lagay ka na. Ay, mo na. Saan? Dito Dyan? sa case. Sa case? Isa. Dito na lang sa harapan. Sa harapan. Isa lang. Isa lang. Wala na pala. Okay lang. Ito meron pa. Ay. Ayan, lagay ko na. Ano, may tao pa oh. Sige, lagay. Cellphone. Hey. Sana. Popcorn yan popcorn. Dos lang, dos. Isa. Isa. Sa strawberry. Ayan, lagay ka na. Isa. Ayun. Ako dito sa ako. Sa apa? Isa. Magkano? Dos lang, dos. Isang apa man liit ah. Ano yun ah, pausi. Isa lang yan, isa. Neighbor. Ayun na lang, cookies. Cookies. Peace, puno ka agad yan. Yun o, isang lanukan lang yan. Isang lanukan. Oo. Salad. Balot. Part 2. Isa. Piso. Part 1 part 2. Neighbor. Yan, lagay ka na. Lagay mo na ya. Uy, yung garo din ako to. Kinuha. Sayang. Hingi. Dito. Ano yan? Dos. Dos lang, dos. Okay. Ay. Isa lang yun, isa. Oh, yes. Neighbor. Strawberry, ayan, strawberry. Strawberry, yan. Lagay ka na. Arton yan, Arton. Isa. Ayan, bag. Saan? Sa gitara. Isa. Yan lalagay. Magana, dos lang. Isa na. Isa lang yun, isa. Ito, flavor. Ayan, lagay ka na. Isa. Saan? Dyan? Isa na. At isa, piso. Takip. Dito. Dahil gamo-gamo. Amo-amo. Gamo-gamo yan, lagay ka na. Ito. Ayun o. Sa Pogs, dos lang. Sa Pops, isa. Dos lang. Dos lang. Isa lang yun, isa. Flavor. Keso. Eso. Ayan, lagay ka na. Ano nung Isa na.